Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine bugün reçel tarifi hazırladım arkadaşlar. Yapılış tekniği diğer bildiğiniz reçellerden oldukça farklı hazırlanıyor. Tüm püf noktaları ve ayrıntılarıyla videomda anlattım ve şifalı olduğu için ne gibi faydaları var onlara da değineceğim. Hemen malzemelere geçiyorum. 750 gram yaban mersini, 500 gram toz şeker, çeyrek limon. Limonun varsa çekirdeklerini ayıklayın. Şimdi limonun suyunu sıkıyorum ve içerisine özellikle mısır nişastası 1 tatlı kaşığı ölçüsünde. Limon suyunda bunu çözündürüyorum. Ve son olarak da 150 gram kadar içme suyu. Öncelikle yaban mersinlerini yıkayalım. İlk suyunu yıkarken şöyle içerisine 2 ölçü su koyup bir miktar üzüm sirkesi ekleyip bunu 3-5 dakika bekletiyorum. Tam steril olması için. 3-5 dakika sonra tekrar bu şekilde karıştırdım ve delikli süzgeç yardımıyla hemen bunu çeşmenin altında birkaç kere daha durulayacağım. Yaban mersinleri ne kadar temiz olursa reçeliniz o kadar daha güzel olacaktır. Şimdi yayvan bir çelik tencere ocağın altını açmadan yaban mersinlerini ilave ediyoruz ve bir kısmını ayırıyoruz. Bakın bu kadarını. Şimdi bu kadarını daha sonradan reçelin içerisine ilave etmek üzere bir kenarda bekletiyorum. Diğer taraftan patates püresi yapmak için kullandığımız aparatla yaban mersinlerimizi bu şekilde hafif baskı uygulayarak patlamalarını sağlıyorum. Çok fazla püre haline getirmeden hafif bir baskı uyguluyoruz. Bu kadarı yeterli. Ve şimdi ocağımın altını artık açabilirim. Yüksek ısıda, ilk etapta yüksek ısıda olacak. Ve şimdi bir tahta kaşık ya da bir silikon kaşık yardımıyla sürekli karıştırıyorum. Yaban mersinleri kendi öz suyunu verecek. Bu arada yaban mersinlerinin ne gibi faydaları var? Biraz da bunlara değinmek istiyorum. Yaban mersini doğal antibiyotik özelliği ile idrar yolu enfeksiyonlarını temizlemektedir. Katarak, miyop, göz kuruluğu hatta enfeksiyonlarına karşı gözleri koruyucu etkisi bulunuyor. Yaban mersini lif oranı yüksek ve antioksidanlar açısından çok zengin olması nedeniyle kalp sağlığını koruyor. Şimdi ocağımızın altını kısıyoruz. Düşük ısıda. Kendi suyunu verdikten sonra artık düşük ısıda olacak. Bir daha ocağın altını açmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bakın iyice kendi suyunu vermeye başladı. Sürekli karıştırıyorum ve tekrar arada baskı uygulayabilirsiniz yaban mersinlerine. Rengi aynen bu şekilde kalıyor ve çok da şifalı oluyor. Sindirim sistemini düzenliyor. Lif içeriği nedeniyle sindirim sistemini düzenleyip kabızlık problemi yaşayan kişiler için de oldukça faydalıdır. Şimdi tekrar karıştırdım ve artık iyice istenilen kıvama gelince içerisine şekerimizi ilave ediyoruz ve tekrar şeker tamamen eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. İçeriğindeki çeşitli vitamin ve mineraller ve besin öğelerinden zengin olan yaban mersini beyin hücrelerini ve sinirlerini koruyucu özelliğe sahip. Ayrıca hafızayı güçlendiriyor. Ve şimdi şeker eridikten sonra içerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Tekrar ara ara karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırmayı sakın ihmal etmeyin arkadaşlar.
Yoruldukça biraz dinlenip tekrar karıştırmaya devam edebilirsiniz. Yaban mersini kansere karşı koruyucu içeriğiyle C vitamininden de zengin olmasıyla özellikle kolon, rahim ve akciğer kanserine karşı faydalıdır. Ve şimdi 10 dakika kadar kısık ateşte bunu ara ara karıştırarak kaynatmaya devam ettim. Ve bu aşamada az önce ayırdığımız yaban mersinlerini içerisine ilave ediyoruz ve ara ara karıştırarak 5 dakika daha bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Yaban mersini varisli damarları da iyileştiriyor. Sakinleştirici özelliği vardır. Ağız içi yaralarını giderir. Ve en önemli özelliklerden 2 tanesini daha aktarmak istiyorum. Araştırmalara göre yaban mersini ve yaban mersini reçelini düzenli olarak tüketen kişilerin yaşlılık nedeniyle oluşan tahribatı önleyip hafızayı güçlendirdiği gözlemlenmiş. Ve diğer bir noktaysa yaban mersini ve reçelini tüketen kişiler daha geç yaşlanıyorlar. Her zaman genç ve sağlıklı görünüyorlar. Ve şimdi reçelimiz göz göz oldu ve kapatmaya yakın olarak az önce ayırdığımız limon suyu ve mısır nişastası karışımını reçelimden şöyle 2 kaşık ekleyip güzel bir tekrar karıştırıyorum. Ve burası çok önemli. Bunu içerisine kontrollü bir biçimde ekleyeceğiz arkadaşlar. Birden lap diye dökmeyi azar azar ve diğer taraftan da sürekli karıştırarak içerisine ilave edin. Bu mısır nişastası ve limon karışımını ekledikten sonra 3-4 dakika daha kaynatıyorum. 3-4 dakika daha kaynatıyorum ve o arada düz bir beyaz tabağın içerisine test edin. Reçelin kıvamını anlamak için. Hemen gösteriyorum. Tabağın içerisine az bir şey koydum. 1-2 dakika beklettim. Ve şöyle bakın ortasından çiziyoruz ve birleşmiyorsa tamam, artık reçelimiz tam kıvamında oldu demektir. Kavanozlarımız kuru ve steril ve reçelimiz ocaktan indiği gibi hemen cam kavanozların içerisine bunu boşaltıyorum. Benim bu şekilde bu ölçüde 3 kavanoz çıktı ve küçük bir reçel tabağı kadar da ayrıyetten kaldı. Bakın bu kadar da arttı. Onu da hemen yemek için. Şimdi bunları saklamak için hemen sıcak sıcak kapaklarını kapatıyorum ve kavanozları baş aşağı çeviriyorum. Evet arkadaşlar, yaban mersinli reçelimiz artık hazır. Kalan reçeli tabağın içerisine koydum. Soğumasını bekliyorum ve soğuduktan sonra size kıvamını gösteriyorum. Evet, soğudu. Bakın tam bu kıvamda. Ve gerçekten bu lezzeti, bu tadı parmaklarınızı yedirten bir tarif. O kadar söyleyeyim. Çok çok güzel oldu. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun diyorum. Kimler yapacak? Beğene basıp alta yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Sizler de herhangi bir isteğiniz olursa alta yorumlar bölümüne yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.